Sintori că s-a constituit ce trebuie să iei cu sau bat. Eu sunt Mevitele Makurebas, Mardiva Darisak, Sakme, Arseops, Ragats, Mardivi, Europoli, Tasaluri, Standarde, Politicași. Da, Standarde, Gulis, Hopsi, Masram, Rodesac, Politicos, Shadis, Tanashaus, Is Politicași, Agarcheb. Vesaris, Isati, Minimaluri, Mothona, Politicos, Ebis, Mimart. Rom, nu am zis, Mardivi, Cesiri, Alurat, Arseops, Politicași. Un Mardivi, Tanashaul, Ebzetski, Robert Saris, Magalitat, Partiul, Ișemuțirul, Bebis, Tamalo, Magalitat, Ešemdek. Ასეთი ტიპის თანაშაულებზეც კი თუ გადასტუმებზეც კი პოლიტიკოსები ევროპაში მიდიან მარტივად პოლიტიკიდან. Ანუ ასეთი მარტივი გადასტუმების პირობებშიც კი და აქ საქმე გვაქვს ჩვენ არა გადასახადების დამალვასთან, შემოწირულობების დამალვასთან და მსგავსი ტიპის თანაშაულთან, არამედ საუბარი გვაქვს ჩვენ ადამიანებზე, რომლებიც არიან ხილებული მილიონების გაფლანგვაში, მიტაცებაში, მედიის მიტაცებაში, მკვლელობაში, წამებაში. Da, ar ჩამოთვლი ეს თანაშაულები ყველამზე ბერად ეცის ხო? აქედან გამომდინარე, ჩვენ უნდა ავიღოთ ეს მარტივი ევროპული დასავლური სტანდარტი, რომელიც გულისხმობს იმას, რომ პოლიტიკოსები, რომლებიც ჩადიან დანაშაულს, უბრალოდ აღარჩებიან პოლიტიკაში. ეს არის ჩვენი ერთადერთი სურვილი, რომ ევროპული სტანდარტი ერთხელ და სამუდამოდ დამკვიდრდეს ჩვენს ქვეყანაში. Რა თქმა უნდა, არ არის ახლა ევროპული ტიპის პარტია, მაშინ არ არის ნაციონალური მოძრაობა, მისი ლიდერი სააკაშვილი, ახლა ეს რაღაცა პროცესის პროცესი ვეღარ გაგრძელდება. ეს არის ერთგვარი რიტორიკული და ჰიპოთეტური მსვლელობა, რა თქმა უნდა. Და არაერთხელ გვითხოვთ, კიდევ ერთხელ ვიტყვით, რომ როგონდეთ მათ ღირსება, რა თქმა უნდა, მას გააკეთებდნენ. Იტყოდნენ, რომ კი, ამდენი დანაშაული გვაქვს ჩადენილი და ნუ ჩვენი ადგილი არ არის პოლიტიკაში, მაგრამ ზუსტად იმიტომ არაგეთებენ ამას, რომ ღირსება არ აქვთ და ზუსტად იმიტომ ჩადიოდნენ თავის დროზეც დანაშაულებს, რომ ღირსება არ აქვთ. Ანუ მარტივი ლოგიკური ჯაჭვია და შესაბამისად მათი მხრიდან ამის მოლოდინი ბუნებრივია ჩვენ არ გვაქვს და ამასთან ერთად. Ნუ, რა თქმა უნდა, ძალიან ძნელია შერიგება ადამიანთან, რომელიც არის ქურდი და მკვლელი. Ხო? Ანუ თუ ადამიანი იცი, რომ არის ქურდი და მკვლელი, ასა შეერგება ძალიან რთულია, ხო, აი მორალური ამბავია და ასე შემდეგ. Და კიდევ უფრო რთულია თქვენ წარმოიდგინეთ შეერგება ქურთან და მკვლელთან, რომელიც ჩვენ გეძახის ქურთთან მკვლელს. Და ეს მოვისმინეთ დღეს სააკაშვილის განცხადებაში და არამარტო სააკაშვილის ხვების განცხადებებშიც. Ნუ ასეთ დროს, როცა ასეთ პარადოქსთან გვაქვს ჩვენ საქმე, ანუ ქურდი და მკვლელი შენ გიწოდებს ქურთთან მკვლელს და შენ მასთან შერიგებაზე უნდა ისაუბრო, ეს რა თქმა უნდა წარმოუდგენელი. ირაკლი, გასაგებია თქვენი ლოგიკა რაც არის, მაგრამ ზოგადად პროცესების ნორმალიზება როგორ წარმოგვიდგენია, რომ მაგალითად ნაციონალური მოძრაობა სულ ქუჩაში არ იდგეს, სულ არ ცდილობდეს გზების გადაკეტვას, სულ არ ცდილობდეს დესტრუქციას, ხო? ეს არის ყველაზე საინტერესო, თორე ცხადია, რომ ხა შერიგების იდეა რაც არის მითუმეტეს ნაციონალური მოძრაობის რიტორიკის ფონზე ყველაზე რთულად განსახორციელებელია, მე მგონი ამ სამყაროში, არა მარტო ამ ქვეყანაში. ამიტომ ნორმალიზება იმ თვალსაზრისით, რომ არ გარბოდნენ მუდამ ქუჩაში და არ ცდილობდნენ დესტრუქციას, ეს რამდენად მიღწევადია? Ну, ამის გასაღები არის ერთ-ერთი რამეში, მე ასე მგონია, ჩვენ რო დაუგვირდეთ წინა წლების მოკლე, ასე ვთქვათ, ისტორიას, ცხრაწლიან ისტორიას, როდესაც ცოტა მოგონიერდებოდა ხოლმე მათ მოძრაობა, მას შუნვე ექნებოდა რაღაცა საფრთხეები ქვეყნის სტაბილურობას და ერეოდა სიტუაცია, ხო? არაერთი ასეთი ეპიზოდი გვახსოვს ჩვენ ამ ცხრაწლიანი ისტორიის მანძილზე. როგორც კი ნაცმოძრაობა სუსტდებოდა, მაშინვე ქვეყანა წელში იმართებოდა და სტაბილურობას აღარ ჰქონდა საფრთხე. რაც უფრო მეტად დასუსტდება ნაცმოძრაობა, მით უფრო მეტად დამშვიდდება ჩვენი ქვეყანა. ეს არის რეალურად სიმშვიდის გასაღები. ამიტომ ჩვენ ყველაფერი უნდა გავაკეთოთ იმისათვის, რომ ნაცმოძრაობა, როგორც პოლიტიკური ძალა, მაქსიმალურად დასუსტდეს და ეს არის რეალურად მიმდინარე პროცესი. Tendenția არის კარგი, მთავარია რომ ამ ტენდენციას კიდევ უფრო მეტად შევწყოთ ჩვენ ხელი, ნაცმოძრაობა დასუსტდეს, რომ ქვეყანა დამშვიდდეს. Ძაი ბოლო მოვლენების გათვალისწინებით აქცია არის დაანონსებული სააკაშვილის დაბადების დღეს, რომ ბიძა ჩამოვიდა და ჩვენ ვიცით მას რა როლი აქვს ხო ტრადიციულად ნაცმოძრაობის ცხოვრებაში, ხო არ ელოდებით გამწვავების მცდელობას. Რეალურად ეს აქციაც იქნება ნაცმოძრაობის დასუსტების მორიგი მამხილებელი. Când nahot realul 21 decembrie, resurse, acționați mozdrobe, se sinearia în serios, da, sustebule,
ეს პროცესი უნდა გაგრძელდება, მთავარი ჩვენ ხელი შევუწყოთ ამ პროცესს. Კიდევ ახლა გამიმერეთ, ეს ჩვენ არ გჭირდება, ეს ჭირდება ქვეყანას, ეს ჭირდება ჩვენი ქვეყნის სიმშვიდეს და სტაბილურობას. მაგრამ როგორც ჩანს, თემურ ალასანიას ჩამოსვლა არ არის შემთხვევითი და როგორც ჩანს, ნიკამელიამ სერიოზულად გაუცროა იმედები მიხელ სააკაშვილს. ამიტომ ხوار უნდა ველოდოთ უფრო რადიკალურ სცენარს, ვიდრე აქამდე გვინახავს. ესე ესენი ბევრ ამაზე ფიქრობდნენ. Realurile ce dată pe respiră va gădea promită să o da esențialis, dar sustebis procesul se arătări și mădgenele națiile, dar atunci când dacă țaris logicul iurte ca ușurit, dar sustebă să da dată pe respiră va bis cărmele va să șoris. Aici e bine, nu ala să ne așa musul, să atunci când da esențialis arăt morigi nișanirăm, își ni șeile va picrobdene răgăța, dar golum zime scenarii magram. Amis realurii resurse nu condus, dar mat amis resurse realură tarapt. Nu e sarist, ca un delmațul. Și e rigibis tema ruamotul, tu vreau să interesezi, cu ani hedu, cu ani migacinie tu ararum, sa zuca de eba și polarizeba, are seriozul problema, rumă să cirde, bara me cansa cu trebuli zome bismigaba, tu e sarist, tu vreau ce e ulebriu, democratul, procesul, rode să-ți scoate scoate parte, e samom ce e ligan scoibul, azerzea. Nu, vertir, polarizeba, ar să bita tari sara sa zuca de eba și arame politicul subiecte pșoris. Nu e sara, sa zuca de eba și polarizația, ragați momente și e zidenda, se cahes, cansa cu trebuie să ne sărăcim în perioada pși, magram, ce nu credeau Trump, s-a zugadoiba, rasat cu ea polarizabule, araris, araris, asetii negativuri muhti, s-a zugadoiba și ro, erti nazili, ce ni soțiu mista, meori nazili, erti menetan, tapiris pire, bistuista, rasat cu zolistuis, osam zad, es araris, es araris, s-a zugadoiba polarizația, a caris, gargoli, criminaluri, bolidicuri, zala, romeli stilops, ropola, one ihmaros, zala plebis, asa pruneblata, es araris real urat, politicul subiect de pșoris, cea mai galibă boli polarizația. Rațar scargi ambă, mă grăbim, tau istavad, es molena, anu aseti tipis polarizația, politicul subiect de pșoris, are să arăt mâna strulia, dar are jansa gai molena. Ta este are jansa gai molena, are stagă și rebuli iertare tramestan, romigo criminalul regimis, hrața osmadze zarum, să se umbra, vidan așa olicona ceadenile, tam regimis ca să martleba, obiectul mi-a zis tagamo, vermo herta. Roga sa martle bulgo, s-a regimit, am șutat hoșar, gufi ne-am dat polarizația, tom sa ego garpoli factor, bine, am scheli și ușala, când am gaum dinare, ce un dac ce ai, sam zuharom, ce mu lobaro, are polarizație, are satana dot, magali, hareschi, ce un politica și politicul subiecte, șoris. Magram, am gândit, am zis, ce șoris. Este rame specialul reformatii, cirdeba, prezidenti Șartulovi, dar atunci sa patriarhul Șartulovi, romelica se vine, vostrum, ratkmunda, mie salmeba, ertsulov, ne bisi. Tu ești arisis procesul, romasat, neunela politicul sistema tavad moereva de cada harșas. Nu, ce n-at cum eu s-am mebit, prezidenti sam gansko basta surus. Nu, este tavista vazalian mișlovania, magram, rače, heba, titon am gansrahui s realistul robas. Am și gola ertatuna daurzmundet. Am gider tot gaimere, prom vidre, armuhteba, ragace bișe paseba, tamacioris tuice paseba. Congratul subiecte bishridan. Ma n-am de șerigeba, m-am goniaro aris sub perspectivă. Cum să nu vă rog? Ești azri, a fost tava strulă, pe sege, s-a zugat de bis, națiile, mici, nu sunt nați mozrau, bas, trebuie să se sacă și o problemă, a fost ara politico septan, sac mis, carcevis, tu al s-a zris, ara mi-a zugat de bis, ta misi martel, obistoros, ta zara le bul, s-a zugat de bis, ta homaric nevo, prostori, tu ki martel, sculțar pe la ta, cu șerige, bisurul, pirul, ric și s-a zugat de bis, ta garcu, eu nu urtier, tu bada, șemde. Atunci, când ne-am dat, hridan, pe la zăgări se ulinabici. Acat sibote duratum șelot, ratkmunda teorul, atim turam să resursi matara, ta se tema te puneba, magram ratkmunda mati cu hridane scrimuda irta derti hirseuli nabije, ce n-ar fi da abodiș smohta. Anu, ce n-ar fi da rogor ca seti bolduguri bardi, ratkmunda cartulos ne basat, uam raviram da ușa, vestat cu ingahsot rogori, odzi na sarčeno procesi, orietas, tormezlam, da meri srahta boda. Ho, magram, irulik și Ta nașaule bima cea de niliaut, ara congratului politicului partiei, sunt partiei bistinașe. Arabet cartul i-a zugat de bistă, ce nimic la kebis, cinașe, rad, siro, gamu, hatuli congratului pacte bita, se tiro, atasobit, atiatasobit, pacti. Mati režimis sim scorpli, pirda birda ușolum scorpli, iro, asiatasobit adamiani, sa cartul i-a stesar, stavari mizezi, ratomac, ovul arčenepse, gamu, diem, ce nimic la kebi, ta, mati cealia didinațele, martiuat, masazlus, națmuzrobis în alte. Aram vinme scharda sajera, tarmen dans muzrobis, cine autec. Atunci când teorul a descrimit de matri de nerte, de tehrseul în abice, odișis mohta, sazba dobista, am okola care bi sine așe mati, im scorblis, cine așe, tumca, am ise resurse mataract, când vertul gaimeru, pimi se ziscamuru, mataract hirseba.
Ireklim, rodesat situația mțoavdeba, home drudava kvirdet im momentebshi, rodesat magalitat saakashvilitan dakavshirebuli rame kritikuli momentia. Akhlats nelnela naționaluri mozdraoba miițqebs axal proces da es pirdaper sheileba itkvas ukavshirdeba saakashvilis shemdgom tsixeshi gadaqvanas, radgan faktobrivat qvela ekhimi ambobs rom is chamteloba tsesrekshia is srulfasova kvebazia. Tkven rogor tsarmogidgeniat procesis gagrdzeleba, nu ramdekha sheizleba iqos saakashvili magalitat Goris Hospitalshi. Nu e sari să am o gândă bolii, atunci când s-a mai susținut băse, când s-a mai susținut bărbat de sat chatulis, rom sângașulis că da cu ana aris, și astfel băli, penitențiul dat se bolă băse, mașină bună bruia, este moștebat, mult sâmbătă cine urgă da uscotă, este nuga da uscotă, și s-a mai susma uscotă bămrăcea, ha, mat ritoricas, anu pe gimilis mongreli sare, is s-a mai dicinu mușcă biron, lipt sângașul tân, răgat spormitarian, dacă fșire boli, pola se fșirat. Mas uconeben psihicas. Anu atschadeben imad rats sazgadoben principshi itsis. Saakashvilis sheshe, magram es khimilis mongrelia, rodesats mastan dakavshirebuli ekhemebi agateben amas. Nu daakhlobit kamos istoria shegvitlia gavixsenot saakashviltan mimartebit aset gomareobamdea uke es misuli da es aris sasotsarkvetilebis shedegi. Kho mas unda ramenaerat gamovides tsikhidan. Da, colanaer zomas mimartaven, amistis tumtsa nu es khimilis mongrelia da, meti araperi ratshe khoba gadaqvanas dabrunebas, gadaqvanas ar shemdeg, es qolaperi aris damogedebuli shesabamis uzqebebs. Magra randomet chvidi ikneba es protsesi. Mă mgonia rom areulobis shemodanis resursi da amis darzmunebuli var, natsmozraobas agar aks. Ai aravitari resursi agar aks da akidan gamomdinare rats ar unda saprotesto aktsia moatsqon 500 kats shekreban 1000 kats shekreban, isini veranaerat ver moakherkheben areulobis shemodanas kveqanashi. Ძალიან საინტერესო იყო სახალხო დამცველის კონსილიუმის მუშაობის შედეგები გუშინ. Თუ ეს ჯგუფი შევიდა, პროფესიონალები შეისწავლეს დოკუმენტაცია და ნუ რა თქმა უნდა არანაირი ფარმაკოლოგიური წამება იქ არ დადასტურდა და ეს ითქვა, მაგრამ აი რაღაცნაირად ასე თქვა და ეს სიმართლე რომ გადაეფარათ, იქვე მოვისმინეთ რომ ესე იგი ადამიანი არის სტრესში, დღეს საკაშულზე ელაპარაკი და რა თქმა უნდა არ არის სასურველი მისი დაბრუნება იქ სადაც ეს სტრესი განიცადაო. Ხო, ასე თქვა პირდაპირ წავიდნენ იმ recomandațiisken ro is arunda dabrumdes undat imokmedon saangashvilis dghisesregit amas agetobens magram magram bunebrivia kho nu es amaze chveni pozitsia ar ertkhol dagvifiksirebia magram chven ver vimokmedebt ratkomunda saangashvilis megobrebis dghisesregit chven unda vimokmedot sakhamtsepoebrivi dghisesregit da kanonis dghisesregit dghes khondat saintereso shekhvedra randomime politikur partiastan matcheris iqo natsionaluri mozdraoba saubrobdit sakonstitutsio tsvlilebebze რომ მოგვიყვეთ ამ შეხვედრის დეტალები საინტერესოა და ერთი კითხვაც აქვე უნდა ჩაგეკითხოთ. Ეს იყო ნაციონალური მოძრაობის მხრიდან მხოლოდ ერთჯერადი კონსტრუქციული ნაბიჯი. Თუ ელოდებით ამ ფორმატში გაგრძელებას შეხვედრას? ჩვენ ერთ-ერთმა ოპოზიციურმა პარტიამ მოგმართა ამ შეხვედრის გამართვის თხოვნით, ეს არ იყო ნაციონალური, ერთ-ერთი სხვა პარტია იყო. Da, nu, fondam შეიძლება საკონსტიტუციო ლებთან დაკავშირებით. Ჩვენ შეთანხმებული ვართ, რომ დეტალებზე არ ვისაუბრებთ საჯაროდ, აქედან გამომდინარე დღეს არ მოქმის საშუალება. Ну, ზოგადად, რაც არის ჩვენი საჯარო პოზიცია, იგივე შემიძლია დავაფიქსირო საკონსტიტუციო ლებთან დაკავშირებით. ჩვენთვის ამოსავალი წერტილი არის რა, რომ უნდა შეიცვალოს თვისებრივად დღესასრიგი და პოლიტიკური გარემო, მათ შორის პარლამენტში. როგორც კი ამას დავინახავთ, როგორც კი დავინახავთ პოლიტიკური პარტიების მზაობას, რომ Și este niciulian, trebuie să strigăm, da, schonerat mukmedeven, mașoris palamece, mașoane bune bruie, mșeleb, cagonis, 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 Am ცვლილებების გარშემო ყველა საკითხი არის ღია, ყველაფერთან დაკავშირებით საჯარო მშველობისთვის. Რა თქმა უნდა, ერთადერთი დახურული საკითხი არის ის, რომ ბუნებრივია რიგარეშე არჩევნების თემა ვერავითარი ფორმით ვერ იქნება წარმოდგენილი. Ეს თემა იყო გახურული დღეს. ყველა თემაზე ქონდა საუბარი, მათ შორის ამასაც ჩვენთვის ეს არის პრინციპული საკითხი, ხო? Იყო ერთი არჩევნები, სადაც ავიღოთ 48%, შემდეგ რაღაც ვირტუალური ბარიერი დაწესდა 53% და 47% ავიღეთ. Ну, რა თქმა უნდა, ლოგიკურად, ყველანაირი ლოგიკით, ბუნებრივია რიგარეშე არჩევნების თემა არის მთლიანად ამოწურული. Თქვენ გამომდინარე ამის ხელოვნურად გაცოცხლება კანონპროექტით
Bunăbriu, arăstăria și să-mi se ce-mi se sarista horul. Magram, te-ai să interesul ar agit hres, oponente maro, de să-ți au brobdit rom, rigareșe, ar ce-mi nebida unde dai nici nu, să nu mize si dat, că să nu rașet, sulis rigareșe, ar ce-mi nebida, arăt omul dai nici nu. Hara, amase, bunăbriu, versi, că nebodat, mă sau bari, amase, ar scopul la sau bari, ac sau bari, pot teoriulat, am istașe baze, în care nu practic, romul este aris. Zaim și hotri de angamusul lui Gheorghe Vașadze, am bobdaru cartul Ocnebas, arau principul ține, am degobă ori procente, în variantă, mi-am arteba și ustru, când tapire ba iho, am istașe, tu vașadze, mi-am am istașe, dar hogai mi-a repropal, asta e că aris ria. Anu, bala cartul ăsta e ria, dar e sucă imitat, Vom vola să gătim negocierile, bine, să aduc arătăm imșelot. Arcele tăcurile să gătim chiar acolo. Arcele rupăcând de ani bariere, arcele urcere de ani bucmendeba. Erta de tiri arcele, șoantis, citele xase, arcele ligareșe arcele. Bine, tundas teorulat, catvalistine ba, am canon proiecte. Arcele, șoani poziția. Răce, xeba bariere sta, plus urcere de ba, să am bariere. Am asta negocierile, bine, absolut urat chiar arta. Arcele, tema, șoani arcurat. Nebăsii de fșe cuadrat, șeile, paru răgaz formate, scăvs, mola pară că bat neamichilot. Am însuși un ort mzat, anu nebismir, vitare bășit, rogorski, damu ina xotrom, ce în rad cumuna, amas palumde gaukabit. Sărăș, ce ne solicitate. Tu când cuit rom, opoziții scme de bazie, damu gede bule, rodisat me de estan sau brobditano, da, mușe se bam set gagzel de besa, constituția, sule bebis ganhiwa. Ai rak me de bebis gulismop, ai magure bosat rua, ușnat sa interesua. Rak me de elit. Nu ce unda, damu ina xot? Rom, mi se niarian, ceansagi formi, chartuli, sabalam tot schorebaș. Sărăș, mi tawar. Mă tase vei lexicon, dar nu am eu conisit, tot vei revoluția, revoluția, gluntii de areolo, bata, șemdec, smeore, în martie, ce ne-am mutat, Honda e cosisrom, cu egana, e tot să mă dăm, am și tot. E sari, ce ne-am mutat, ce nu ar ta interese boli, am it subiectura dat, magram, pirul ce e sari, ce ne-am mutat, subiecturi interes. Cu egana, dam și tot. Rager de pe egana, sa sunt și dobla. Ce de pe isrom, ce e cvalos retorica, opoziții scridan, Da, dar cu asta mă dumim sau bari acție, dar revoluție, dar da, și dacă o șerebi, te serti, da, mi-o reiesini construcțiul la Charlton, sa balamitul mușeobașe, sa balamitul scorebașe, e și de pe cueganas. Acum, dacă am din ele, ce înseamnă, ce nu chiar oagane, traime birobas, sa constituțiul e pe tan mi-ar trebui. Cueganes, sa gătul că o oagane, tam birobepsas. Tu gamu cobia namașe, dar tu gaciune pentru misiuni, culi, antri se strixta, tam i-am samuc medo. Strategia sau tactica, mașina era atunci când nu credea nici neba, srulat, construcțiile, midgomam, tema asta. Am și tavaze, bă, să ai mi deadline-i aux. Trobeuri gox, trugox peuri, oreta s-o zdaut slam de ari, sami celi, ce ne bi smer troșe guzlia, tam a trebuit ori musmenit mi-i oteskanom proiecti, rogorski dau ina hot, ce în chansaf proces, mașina mi-i obrondobit, am colo pismo grem trod, zalim beuri, sami celi gox, romanat. Oreta s-o cicli sa parlamentul ar ce ne bze dava ma barier, ma uzrumvel, oro cra politicuri partii, am ochta parlament, ce huti procente trociata reguli, ho, holot cartul iot ne vede național, urmo zdravo, ma ochta bode, ho, ai am gamut stilebam, da ușat, tkuen capicrebi netrom espozitiuri maulena, da bali barieri, da, ai am pe greco de buli patara partii, bi scopna sa parlamentul scorebeș. Nu, politica și matematica, dar aritmetica ar prisar niște, scol, ce în nahet, ra, romiu, ha, da, o demisarom, scra, politicuri, subiecti, șevida. Subiecte medicii, comitori, blocuri, am adăugat, nu am dat sigur, schrabi, odhod, schrabi, odhod, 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 Congresul Mocimul Bașele Bajob des Hrabol de Goribardia. Tom Marto S. Argumentul S. Hramohta, 1% din barierit, atunci când Sagmarisi Araris. Anuam S. Hramat, era pe rivere zrunul, pe care ne s-a sigat. Orbita, șec na mainz național român, ce rogon. Nu, am șat hoași, erti plus irațico. Tavidan, pirul etap se moahe, hanat mu zrobam, srula, da, bol de Goribardia, bis tavis garșemo, consolidireba. Eu hadau timisar beurs, Tavidan nu arunut S.
magram bullying-is da șantajis pirobebshi, mat moaherxes qola politikuri partiis sasqva darzmoneba, imashi rom isini tsarnoshesuliqnen parlamentshi, shemdeg kholod orma subyektma moaherxa am dghis es regiskan gamichna. Magram sabolo jamshi mat es moaherxes arsebitat, kho, anu mains miuxedat imisa ro ori partia iqo shemosuli parlamentshi, saobrobdnen ats krizise da shemdeg. Anu es mains moaherxes, magram sabolo jamshi dadebit shedegi iqo ra Tada bitiședegi coisrom, sabolo jamshi, politikuri partiei bisti dinazeli, arse bitatgai mișna nacmozrobas. Noi ședegi mai smuitan, anu am mocemulobaši, pirul etapse ara, makram eur etapse ara, ședegi muitan arat, kuna double ma barierma. Tumca, double barriers, magal barriers, așolo barriers, kola prisak stavis plus minusebe, am tu ce un dauțon dauțonot, konkretul politikuri mocemulobis katvalis nebit, raik neba urieta sus daut xas, uketesi ce nu kvechmestis. Amas Rogorski, obiectorii mizese, dar ce este sinus nu a copilul cu nici armat când le-am schiutrase, tom să își moxtaram, schiutra cu nai politicul partii epta, romle bmat moit xoves, es schiutra magram, cun drat cu unda, şem de cerse, o să găcne ba sau bari, să găsim susul de butan da găsire bit, au susul de bit unda moit ziot, vala să balam eta subiecte, ma choris când să cutre bit, pune bruie es partii bie, romle bit vala ze metat construcțiula darian, aspect mimartulei politicul procesesc. Sunt de cele pozitivuri dinamici trulte, bașeți le vase, tot cu așa ce am bisacrim, tot cu formati gaciun de sasau. Anu, aris pozitivuri nișnebi, imis satvisrum șeiți valos, adresa sregi, am îngoni iar, rogorski, adava gore, am ahal zlebs, ca sasau lebs, da, da, iți trebuie ahali sa palam to se sete biroase, îngoni iar, am es nateli nișnebi, ki de uprogam zapteba. Ce n-am zis, holo prescau. Cu el mă oponente, da, nu se strupere, ki tehali suplebi ce am ușla, da, iți trebuie. Da, Ecaterina Ticare zis, ta robi zgundi de gasla, mi se iertert magalitate monatele strupere, da, pe ahal cels meu red musla, da, nu se. Am zis la Baragoben, la Baragoben, schradzelia, magram, hedatrom, schradzelia, tu min mișileba. Sărisan, ce ne întâlnim? Raime seriozul gădat gilebe, să nu martor gunchiar nu avelodat. Gădat gilebe, șezilebe, ne bismirtras mohtes, mașoristun, dat magal politicul donese, rotația arceule brui proces, magram, race, haba, gundi sertie nobas, am cotrit, șezilebe, holot, tuiton, idardon, sa gotar probleme. Adlobe interviu, sa gotar probleme.